Pa nos ta un honor pa presenta boso nos next upcoming production, cu ta bay ta White Rabbit, Red Rabbit. White Rabbit, Red Rabbit ta un obra interactivo internacional cu a wordo pasa na diferente pais, na mas cu 90 pais caba, y el a wordo translated den mas cu 30 lenguahe y lo ta presente aki na Cas di Cultura 3 di maart venidero. White Rabbit, Red Rabbit ta un obra skibi pa vluchteling Iranian cu yama Nassim Soleimanpour y e obhetivo di e obra aki ta pa mustra cu teatro ta pa tur hende. Tambe un obra experimentativo, caminda e anochi ey e actor lo ricibi e script on stage y lo presenta esaki pa e publico presente aki na Cas di Cultura. Nos kier bisa danki na Aurora Nova, cu ta un International Theater Booking Agency and Consultancy na Berlijn. Nan a manda nos un e-mail un par di luna pasa, si nos tin interes pa participa den e proyecto aki. Dus 3 di maart e obra aki lo wordo opgevoerd. Presenta. Presenta, si, danki. Den aki tin 33 pais, dus e mesun dia cu lo haci e obra. Anto Nassim Soleimanpour, dus e writer, e no por sali di su pais door di su status. Anto el a skirbi obra aki cu por travel the world den su nomber. Anto e iniciativa aki ta yama Let There Be Theater. Cu e aña aki Cas di Cultura ta parti di dje tambe. Manera cu Lotte a caba di menciona y Robert, e idea ta cu mi no sa nada, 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 nada. Anto, cu dia 3 di maart, subiendo e stage, mi lo haya sa kiko ta e idea. Kiermen, e lo bira echt un aventura cu ami y abo, hunto cu esunnan presente e publico, nos lo hiba, full improvisa, kiermen, lo cual cu pasa e rato ey ta a bin di mi, of a bin di e publico, awor inspira e momento ey. E idea ta tambe cu mi no ta busca ningun informacion, mi no ta wak, mi no ta prepara tampoco, ensaya nada pe. Kiermen, e ta bira algo sumamente leuk, e ta bira algo diferente cu lo cual nos ta acostumbra cu ne aki banda, mi ta pensa, anto mi ta kere lo bira algo sumamente, sumamente leuk.